Sayın Başkan, sevgili arkadaşlar, Sudan ve Türkiye arasında hidrokarbon alanında işbirliğini öngören bir anlaşma için meclis onayı aranıyor. Ben de partimiz adına söz aldım. Çok basit iki kelimeyle söylemek istersem, hidrokarbon alanında hiçbir ülkeyle hiçbir ülke arasında işbirliği yapılmamalıdır. Çünkü hidrokarbonların tüketimi esasen çevre çöküntüsüne, ekosistemlerin iflasına, ozon tabakasının parçalanmasına, delinmesine, suların, denizlerin, toprakların kirlenmesine, yaşanabilir bir dünyadan bütün canlıların mahrum kılınmasına yol açıyor. İnsanlığın doğaya karşı en önemli yaptığı kötülüklerden birisi hidrokarbonları oburca kullanarak aslında doğadan aldıklarıyla ihanet etmesi. Bu ihanete ortak olunması için makul hiçbir sebep yok ama sadece insanlığın artık geride bırakmakta olduğu bu oburluğun Türkiye'de son yıllarda yeniden böylesine coşmuş olmasına bakarak aslında bu insanlığa karşı suçun işlenmeye devam etmesinin bir hükümet politikası olduğunu görerek, doğaya karşı suçun bir hükümet karşı politikası olduğunu görerek buna onay vermeyeceğimizi söylemek istiyorum. Böyle bir anlaşma yapılmasın. Eğer Türkiye Akademisi bugün özgür ve özerk bir biçimde sözünü söylemeye devam ediyor olsaydı mutlaka bunun hakkında diyecek sözü olurdu ama ne yazık ki olağanüstü halin ilanından bu yana kanun hükmündeki kararnamelerle birlikte üniversitenin üzerine çökmüş olan kabus bilim insanlarını toplumsal alanda sorumluluk yüklenmekten kendi kendilerini korumaya doğru iteliyor. Buna rağmen binlerce akademisyenin ne kadar büyük bir özveriyle bilim insanı olmaktan doğan haklarını kullanmaya çaba gösterdiklerini hep birlikte görüyoruz. Bunun sonucu 4478 akademisyenin olağanüstü halin ilanından bu yana akademiden kovulmuş olmalarıdır. Esasında Türkiye böylelikle kendi beynini çekiçle dövmektedir. Bu insanların Türkiye'nin entelektüel ortamına, bilimsel gelişmesine, genel olarak fikri dünyanın ve akademik dünyanın gelişmesine yaptıkları katkı sadece eksilmekle kalmıyor. Onlardan beslenebilecek olan bütün diğer bilgi arayanlar da bundan mahrum bırakılıyor. Türkiye bu manada çoraklaşıyor ve çölleşiyor. Ancak esen bu havanın sadece 4478 akademisyenle sınırlı olduğunu düşünmemek gerekir. Sayıların büyüsüne kapılmış olanlar şöyle diyebilirler: 80 milyonluk bir ülkede 4478 akademisyen ha olmuş ha olmamış. Ama böyle değil. Bir akademisyen bile olsaydı böyle dememek gerekirdi ama esasen sadece akademisyenler değil, Türkiye'de kendilerinin artık bu ülkede yaşamalarına tahammül edilmeyeceğini varsayan, devletle aralarında hiçbir yasal ihtilaf ortaya çıkmamış olan binlerce insanın Türkiye'yi terk etmekte olduklarından acaba meclisimizin haberi var mı? Bakın, Türkiye'den göç 2000'lerin başına kadar, ortasına kadar yılda 30.000 civarındaydı. Çoğunlukla siyasi sebeplerle ve çoğunlukla kimlik sebepleri ve ideolojik sebeplerleydi. Ancak bu 2000'lerin başından itibaren 2016'ya kadar nispeten duruldu. Yıllık ortalama göç oranı Türkiye'den 6640'a düştü. Bu çok önemli bir düşüş. Bunda Türkiye'de kör topal da olsa bir düşünce evreninin şu ya da bu şekilde reformlarla, ceza yasasındaki değişikliklerle
şöyle ya da böyle garantiye alınmaya başlaması, yurt dışından içeriye doğru insanların kesin dönüşler yapmaları bunda etkiliydi. Ancak 2016'nın ilk 10 ayında bu %50 oranında artarak 9.600'e çıktı. Türkiye'den sadece 2016'nın ilk 10 ayında 9.600 insan göç etti. 15 Temmuz'dan sonra da bunun 3-4 katına çıktığını, bu konuları araştıran bütün bilim insanları ortaya koyuyor. Sadece Avrupa'ya değil, Amerika Birleşik Devletleri'ne de, sadece bilim insanları değil, beyaz yakalılar, profesyoneller, meslek sahipleri de kitleler halinde Türkiye'den ayrılıyorlar. Bu Türkiye'yi yönetenler için hiç dert değil mi acaba? Sadece Amerika Birleşik Devletleri'ne göç edenlerin sayısı 500 bindir. İngiltere'nin ve Amerika Birleşik Devletleri'nin akademisyen koruma programlarına başvuranların sayısında 3-4 kat artış olmuştur sadece 6 ay içerisinde ve bu insanlar şimdi Türkiye'de bulamadıkları bilimsel ifade özgürlüğünü oralarda elde etmeye çalışmaktadırlar ama kendi ülkesinde, kendi toprağında, kendi yaşadığı yerde, kendi dilini konuşanlarla birlikte bilim yapmak nasıl olabilir? Ya da sizin geleceğinizin hiçbir şekilde belirli olmadığı ülkelerde, sığındığınız yerlerde bilim yapmak nasıl olabilir? Siyaset yapmak nasıl olabilir? Hayat nasıl kurulabilir? Türkiye yurttaşlarını adeta cebri bir biçimde ülkeden çıkmaya zorlamaktadır. Olağanüstü halin bir an önce sona erdirilmesi bu bakımdan temel bir zorunluluktur. Çünkü Türkiye beynini çekiçlemekte, kendi beynini örselemekte, kendisini cahil, bilgisiz, ebleh kılmak için elinden geleni ardına koymamaktadır. Aslında devlet kendini kurtarmaya çalıştığını sanırken intihar etmektedir ama bundan haberi yoktur. Bütün bu basınçlar, baskılar altında hiç değilse bilim yapabilmek, hiç değilse yaşama tarzını sürdürebilmek için dışarıya gitmeyi tercih edenler de arkalarından teneke çalınarak suçlanmaktadır. Doğrusu Türkiye'de kalmak ya da Türkiye'de kalmamak konusunda her türlü kararı vermekte insanlar ahlaken özgürdürler. Birisi ötekinden daha iyi ya da daha kötü değildir benim kanımca. Sürgünler olmadan, sürgünlük olmadan bir siyasi özgürlük hikayesi dünyanın hiçbir yerinde yazılmamıştır. Fidel Castro sürgünden gelmişti Küba'da devrimi başlatmaya. Lenin sürgünden gelmişti Rusya'da devrimi başlatmaya. Gandhi sürgünde hapis yatmıştı İngiliz emperyalizminin baskısı altında. Dolayısıyla sürgün siyasetin, sürgün kurtuluş ve özgürlük mücadelesinin bir parçasıdır. Ama bunu seçip seçmemek siyasi mücadele sürdürenlerin bir konusu olabilir. Ama yurttaşları, entelektüelleri, profesyonelleri, düşünce, meslek sahiplerini bu seçimlerle karşı karşıya bıraktığını hiçbir zaman düşünmeyen bir hükümetin şimdi kendi kendisini aslında katletmekte olduğuna dair ben buradan onlara bir ayna tutmak istiyorum. Yurt dışında gittiğimiz her kentte, her toplantıda, her uluslararası kuruluşta orada yaşamak için kendilerine yaşam alanı arayan bilim insanları, aydınlarla bir araya geliyoruz ve hepsinden duyduğumuz ses bir an önce Türkiye'nin özgürlüğüne kavuşması, kendilerinin de Türkiye'ye geri dönerek bu ülkenin özgürleşmesi, bu ülkenin gelişmesi için, bu ülkede halkların eşit ve kardeşçe yaşaması için çaba göstermeye devam etmeleridir. Bütün bu nedenlerle hükümeti bu meseleyi son derece ciddi bir mesele olarak ele almaya davet ediyorum. Yaptıklarıyla yüzleşmeye, hesaplaşmaya davet ediyorum. Ancak bu hesaplaşmayı kısa vadede yapmayacaklarını biliyorum. Bu yüzleşmeyi en iyi bir biçimde 16 Nisan'da sağlayabileceğimizden eminim. Bütün yurttaşlarımız, buradan beni duyanlara söylüyorum ki sesinizi yükseltin. Buna hayır deyin.
Hayır deyin, hayır deyin. Ancak o zaman hep birlikte özgürleşmenin bir adım daha yakınına geleceğiz. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim Sayın Kürkçü.